ndabaramukije mwese nitwa Nathalie Nyamoya nkaba ndi kumwe na Olivier Hakizimana tumaze iminsi ko turiyigisha tuko turaganira ku byerekeye urugo rero ubuheruka twako turavuga ku byerekeye vraiment les paroles valorisantes ni ikintu gikomeye cyane ntitwebwa nk'umwanya wo kwishura ibindi bibazo cyane ku cerekeye les paroles zidevaloriza twumviriza umugenzi yamutwe ngo hewe uwo wimviriza umwe bamwe paradizo oya nashaka dabo tubibutse ko tumeze nk'abanyagihugu bandi bose ko twaciye mu nzira turavumburana turabwira n'amajambo mabi ibi byose ko turivuga ko twigeze kubona ibindi on s'est blessé hama nanje vraiment ni kwijambura ibindi azi ko bari ribivram rero mumenye ko tumeze nk'abandi ntituri ngahagura dutange des leçons de morale mais juste kugira dusangira ijambo ry'Imana mugabo rero hari abaca batubwira ati none Nathalie ni byiza cyane peut-être ufise umugabo akijijwe biroreshe yuko ushobora kumusengera hama agakogwa namwe mu yaca nk'ukapiteri mukasangira n'ijambo ry'Imana akatahura hari gihe rero tuvuga asanga wo mwubakanye ntazi ntiyakijijwe afise ingeso mbi avuga nabi arakomeretsanya n'ukuri yikura ijambo ribi kandi uko iminsi igenda ahubwo bimera nabi c'est pas une situation ubona umenga gira hinduke ahubwo umenga bigenda bimera uko iminsi igenda bisa nabi kurusha none muri ico gihe umuntu yovyifatamwo gute c'est vrai yuko quand même nkuru umugore ndero n'umugabo ufise uwo mubakana kama yakubwiye amajambo mabi rimwe kabiri gatatu 10 imyaka iyindi ukuri umutima urashaka kumeneka hari abantu benshi bayinga bakiruka mwibarabara zigakora nako donc kugira wevite gushika kandi kugira ureke kubabara kuko après umuntu arababara ari mu rugo yirirwa ariko arumviga amajambo atariyo abandi bantu baje ngaho ugasanga uwo mwubakanye ariko arabatwengere ko arabwije amajambo meza bagenda cyangwa gutukagurudura akagubwira amajambo adashobotse umuntu yabifatamo gute hari ibintu bibiri numva no bivuga ko ariko mbanje kuramutsa abatumviriza kandi ndabashimira batushingira inta batwandikira abatubwira ikiriko kirabafasha no kuri Imana ibahezagire arabifuza no kugira audio ari iminota 2 3 canke 5 yo kuvuga icari kariga canke ikiriko kirahinduka cyane biriko biramufasha kugira ngo dushobore kubisangiza abandi cyane natwe bidutera intege no kuri murahawe ikaze kuri ico kibazo wariko uravuga hari ibintu bibiri nagomba kuvugako icambere gisa n'intahe watanze ariko niyo umukozi w'Imana yitwa Smith Wigglesworth uwo ni umukozi w'Imana yakoreshejwe mu ntango y'ikinjana cya 20 b'umwongereza baravuga ntuvuga abahistorien de l'église yuko ari umuntu yakoreshejwe n'Imana cyane mu kwempakta muri réveil yabaye muri Etats-Unis muri Australie n'ahandi hatandukanye yakoreshejwe n'Imana mu rugezo rudasanzwe ku buryo hari n'abamushira mu bita ngo généraux de Dieu donc abantu bakoreye n'Imana muri dimension idasanzwe uwo rero kenshi arakunda kuvuga ati abantu barazi Wigglesworth barazi umuntu akoresha ivy'agaheta yakoresheje no mu kuzura abapfuye mugabo aravuga ati icyo abantu batazi benshi ni umugore wanje attitude yiwe niyo yatumye shika kugakiza kuko umugore wiwe yahora aja gusenga agasanga umugabo yugaye inzu tuvuga atashe ku mugoroba cyangwa mw'ijoro akaca yugara inzu umugore akarara hanze muri hiver bukeye umugore akaca yinjira umugabo yiteze ko bagira baterana amajambo intambara ibe mugabo umugore akaca amutwengera akaca amubwira ati ndagutegurira ikisheri ivyo vyabaye nka rimwe canke kabiri ariko ngo vyamubereye imbugita imusogota mu mutima bituma yifuza kumenya Imana yewe donc icyo ni kimwe nagomba kuvuga burya iyo turi ko turavuga abantu bakoresha amajambo adevaloriza abandi hari intayi nigeze yari interview ni umupasitori bigeze kubaza ati wewe hari abantu batandukanye bakuvuga nabi bama banditse amartikire kuri wewe bakudenigra ati none eske ntibikwafekita aravuga ati ikimbabaza kimwe ni uko abana banje bakiri bato bibafekita iyo bariko baravyumva iyo babisoma meme birabagirira nabi urumva ati mugabo jewe personnellement ati byarigeze kuba binyafekita gushikira umunsi Imana yamishuriye yuko
burya ibyo abantu bakuvuga ko bakudenigira baba bari ko bakakonta hisitwari yabo. reka ndagisubiremo. iyo umuntu ariko arakujya umutima akujyagagura akubwira ko atacumaze atacuri, burya aba ariko akubwira ngo nakuze nzi ko atacundi, nta kindi noguha. Yohana umubatizi yavuze ngo umuntu atanga icyo yahawe. nagomba kukubwira nawe ujya muntu akudenigira ntubabare birenze urugero, umve areka kubwira hisitwari yiwe. nicyo gituma nagomba kukubwira iyo uri kurumviriza umuntu ari umugabo wawe cyangwa ari umugore wawe akaza akavuga nagomba kukubwira umve ni nk'umuntu yicaranye n'umuntu arwaye malariya. iyo adashoboye bikagugwa ko ntucubabara rwose ngo none uyu muntu uri kubera iki adashoboye ko uri kubera iki, oya ugaruka ukavuga utararembye. ibyo ni byo byabaye Yesu ari ku musaraba. Yesu aravuga ati data nubaharire ntibazi icyo bari barakora. nibuke yari kavuga abagabo bafite imyaka 50 60 n'iki, abantu bafite ingo, abantu bakomeye, ariko aravuga ati nubaharire ntibazi icyo bari barakora. ni nk'abantu bari hipnotize, ni nk'abantu baborewe. umuntu atanga icyo yahawe. iyo umuntu ariko aradevaloriza uwundi burya ntaba ariko aradevaloriza wewe, aba ariko kubwira hisitwari yiwe. sinzi icyo bivuga ko nawe ni ibintu n'abapsikologo bamaze kubona. umuntu wese asubiramo icyo yabayemo. niyaba avuga amajambo mabi ni uko muhiri wabo swati yabonye se abikora cyangwa yabonye nyina abikora cyangwa banabimukoreye. umuntu yamara muri repetisiyo. nicyo gituma ijambo ry'Imana risaba ngo duhindure ibyiyumviro byacu. hari ibyo dukora tutari konsiyo ko turabikora. mpaka Imana ikugiriye ubuntu ukazobivamo ukavuga ati rega nari ndemvyehewe, nari merewe nabi cyane, nari meze fo. ikindi naco ni ugutahura yuko tankunda atarabohoka sahaco ho kumubohora. kuko hari igihe ushaka kuja muri piège ati none gamana ndamufashe gute, ndamuremeshe gute, naragerageje vyose kandi si uko wakoze neza. urashobora kuba umuntu w'imwana mwiza warakoze vyose, ufate nk'umugore ntaco wigeze ukora, ariko uwo muntu ari incapable, ntashobora kutavuga neza, kuvuga neza kuko biri muri we. muri ico nimaze ko ari umwanya wo kwiga kumenya identite yacu, kuko après tout naho tubana. ico Olivier ambwiye iyo ahumeke onamwemuye ni ukuri kirangira ko impact nkuko twabivuze. ni foko turondera Imana ikadufasha tugashobora kuhatura amajambo mazima. ariko iyo atabaye isoko naho, iyo atabaye connecte n'Imana, ntibisigura yuko icuri mu Mana kireka kuba, nuko gusa turakibwirwa. donc iyo identite nimaza ko ari uwo mwanya wo kuja imbere y'Imana, aho vy'ukuri iyo myampi y'umwansi igutera biciye mu majambo cyane cyane y'uwo mubakanye, ushobora kuyahagarika na le bouclier par de la foi. uko bati Imana ndafise ukwize ko ivyo ikora vuga sivyo. d'abord utahuye ko aremvye biragukura ko stress. en fait si jewe kuko ari ushobora kuja muri piège erega jewe usanga ko mbwira ngo ndashisha tegeza no kwanshisha gusanga tanga no guhindura impuzu ntukisitambara neza ntukiri isuku bwate none ko jewe yambwiye ko ndi gicafu kuko waravyakiriye pendant kandi suko wihojeje suko utariyajise kutavyakiriye. ariko ugasanga uko imisi igenda waravyakiriye, ugasanga usiga wifata nabi. mugabo le bouclier de la foi wizere, ariko le bouclier ihagara n'icijambo ry'Imana rikubwira. suko wiza ngo yango je ndakomeye, no genda usome ijambo ry'Imana rikubwira ngo uruwayo wavutse kubw'Imana, ubeshejweho kubwa Imana ikuvuze n'icuri vy'ukuri si c'abandi b'abantu bakubwira ati n'umuntu yo kuvuma atagituma ntaco bigufise ko ububaje etc. ukurimbura ijambo ry'Imana uraremeshwa, ukabona ba Dawidi bakoze amakosa menshi ariko Imana ishingira intati ko wangarutse kuri muzima. donc connaître son identité en Christ ni ciza, kuko hari igihe Olivier adashobora kurumuraka yuko meze neza canke ugasanga yavangiwe. arashobora gusanga ijambo mbwiye ryo nkomeretsa kera ryarankomeretsa, ariko ubu narize avuga ati no niyo bare ibisi Olivier none ararusha antuka hari camubabaje mbega ni giki. rero bigatuma aussi peut-être n'indi extrême yo kuje ibwina muri identité yawe, kuko identité burya ufise muri Kristo Yesu uyimenyeshwa neza uri mu bibazo. nukuri antuka plus urace mu bibazo vyo mu buzima plus niho
uko wegera imana ikubwira icuri utateza kwishushanya n'ingorane urimo. imana ishimwe cyane. tuzofata umwanya muri ibi turi ko turavuga mu ma odiyo azokurikira, tuzovuga ku bintu bya personalite ariko tuzovuga no ku kintu cya identite rwose, kuko tuzovugana n'ibintu by'amablessure donc bituma amareaction ntituvuga nk'amablessure yoyo bizotuma ubona nk'uwo muntu mubana cyangwa ashobora kuba ari n'uwo muvukana cyangwa umubyeyi, ugaca umenya amakomporutema ahora agira, ukabona yuko ari amablessure yagiye arahura nayo. ariko nshishijemo gatoya ku kantu ka identite ni uko nagomba kukubwira ngo identite yawe burya ntiyubakiye ku cyo bakwita. urumva, reka ndabisubiremo, identite yawe ntiyubakiye ku cyo bakwita. amadolari 100 naho ntoba ndayiyumvamo ntacacika amadolari 50, naho yahonyanga naho ntoyacira ko ntajya gutakaza agaciro kayo kuko ntayiyumvamo, kuko ntayakunda, ariko nije mpomba. urumva, njyewe ntamenye valori yayo, njye ndahomba, ariko menye valori yayo ndakorana nayo tugashyika ku bikomeye. urumva, niko biri rero no mu rugo, ifo yuko umenya identite yawe. kenshi iyo turi ko turavuga ibintu bya culture na christianisme hari igihe tuvangavanga. donc umugore akumva yuko agaciro kiwe agafise kuko yarongowe, ugasanga nicyo gituma umuntu ntanaraba n'urugo agiyemo, ntanaraba yuko yaramukunze, ntanaraba yuko uyu mugabo yamukunze cyangwa uyu mugore ifo atupri qu'elle se marie cyangwa qu'il se marie. urumva ni ya culture usanga uri kurakonfonda na christianisme. donc naho rero kumenya yuko umve ubugore bwawe ubu uri kubera icuri muri Kristo Yesu. urumva, ibisigaye umve, hasi ndiko ndavuga yuko mariage atagaciro, ukubaka atagaciro. no, ikintu cyose gifise ikibanza cyacu. nicyo gituma rero nagomba kubabwira valeur yanyu, icyo tuzokivugaho cyane. valeur yawe ntiridetermine na position urimwo. imana ishimwe cyane. valeur yawe ntiridetermine na position urimo, ahubwo valeur yawe niyo ishobora guha valeur position, cyangwa valeur yawe niyo ishobora gutuma hari position utajyamo, iyo position mu victime. amo yuko umugabo agukubita cyangwa umugore agukubita, ibyo n'ibindi nabyo hariyo ibyo woshyira mu ngiro. oya, si ibyo turi ko turavuga, ariko ndiko ndavuga igihe uvuga uti uyu mugabo wanjye ntanarokoneza n'ibyo nkora n'iki, nagomba kukubwira ngo umva, hari igihe bishobora gushika, sindabikwifurije n'ukuri, hari igihe bishobora gushika yuko uzorinda utaha mu ijuru atarakoresheje valeur yawe. kubera iki? kuko amaso yiwe ahumye, kubera icyo kintu ntacyo abona. mbega uzopfe muri ako gahinda, ahubwo niwadekuvura icyo imana ikwita na valeur yaguhaye, ibyo bigutuma urengera ibyo by'ukumva yuko umuntu atarakoresheje valeur yawe. donc icyo ni ikintu nagomba kukubwira. valeur yawe nka kujya kwa valeur y'idolari iyihabwa na banki santarare, niko n'ubuzima bwawe ubuhabwa n'ijuru. valeur yawe uyihabwa n'ijuru, ntacyo bitwaye icyo umuntu akubwira cyangwa atakubwira. ikindi ni ukongera ko nk'icyo wahereje kuvuga, c'est très important gutahura ikibanza dufise muri Kristo Yesu, ko aricyo gituma turonka ikibanza kizima mu isi. kubera iyo udatahuye icyo uri muri Kristo Yesu, umunsi utazokubaka bazogutuka yuko utubatse uri celibateri. rero kuba celibateri uzocakira nk'igitutsi, kandi atari igitutsi, ari umugisha. kuko hari umugisha wo kuba umuseribateri, hari umugisha wo kuba wo kubaka. byose birimo umugisha, kuko birimo ses propres principes, ses propres plaisirs. rero iyo rero umaze no kuja mu rugo utaravyara, baca kwita uri ngumba, kice kibi gitutsi. kubera iki? kuko bakubwiye yuko umuntu yubatse ategezwa kuvyara. so igihe cyose udatahuye icuri muri Kristo Yesu, umenye ko muri iyo domaine bazokigutukamo. donc ikintu ashobora gutukamo kirashobora kukubaza kikagukomereza. par contre umaze kumenya valeur yawe, bituma n'umugisha wawe wimanifesta.
waba ubaseribatere waba uwubatse baba uri umumama kuko apretu kuba umugore ni fonction. C'est une fonction. Être une femme mariée, c'est une fonction. Être un homme marié, c'est une fonction. Ariko identité yacu ni y'umwana w'Imana. Nico conyene kidahinduka. Nayo no muri karangamuntu bakubaza ati papa, mama, statut, donc wavutse he, itariki, so na nyoko, izina ryawe. Ibindi ni inyongezo. Urumva urashobora kubaka ukahukana canke ntuwubake. Ariko ikiri suri twese duhuriza ko ni itariki wavukiyeko, izina rya ofise nabukomokako. Donc dukomoka ku Mana yo mwijuru. Bimaze gutahura yuko ukomoka ku Mana yo mwijuru ukamenya identité ni wanyu mwijuru ngene bimeze, bituma hari bitutsi bitagushikira. Kuvuga ati ivyo bintu mutukane ku isi kukicenje niki nkorako. Rero iyo Olivier akoreshejwe na mpwemu yera, c'est sûr ndabibonamwo ivyama. Ariko yadakoreshejwe na mpwemu yera si mpomba. Kuko ifo pa kuhomba muri byose ifo pa kuhomba hame iyo tavyifashemwo neza hari umuntu yitwa mwemuye abimbwira neza kurusha Olivier nahatamasa bifisemo umenya agaciro ufise. Rero Olivier Imana idesize guca kuri Olivier cyangwa gaca kubana cyangwa gaca kundi muntu ni vyiza bibe inyongezo ariko bwa mbere na mbere Imana nibanza kubikora. Imana ihabwa icubahiro. Nagomba kukubwira napuye kuri iki kintu natara ahereje ko nagomba kukubwira wewe uri kuratwumviriza nuko tanke utaratahura valeur data aguha peu importe valeur umugabo azoguha. Ni hahandi umugore usanga umugabo wiwe yaramuruhishije cyangwa umugore we yaramuruhishije kuko yamavuga ati qu'est-ce qu'il me reste à faire, qu'est-ce que j'ai pas fait. Ivyasa ntaco nakora kubera iki novuga hari kivide muri we gishobora guhazwa n'Imana yonyene. Nico gituma nagomba kukubwira pour des questions identitaires il faut yuko ari data wo mwijuru aguhaza. Hama rero umuntu niyagomba azara kuvugisha nabi cyangwa akoresha ayo majambo agucinyiza. Nagomba kukubwira nature yawe, identité yawe nuko wewe uvuga ubuzima. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mbega une source irashobora gutanga amazi mabi igatanga n'amazi meza. Ribuka na histoire nasomye ngo yari umugabo mutama w'umusaje yari ahantu hafi y'uruzi ngo abona agascorpion gatwawe ngo chaque fois agiye kugakurayo kuko abona kariko karatwagwa kakaca kamukomora akaca asubira agenda kugakurayo. Maze ngo umujene yari aramubaza ati none kubera kukitaho kandi chaque fois uje kugafasha koko kagerageza kugukomora. Hama caravuga ati kubera kuguma wensista acaravuga ati en fait scorpion muri nature yayo no gukomorana. Ati nanje muri nature yanje no kugira neza. Nagomba kukubwira ni wabana n'umuntu ari compliqué avuga nabi muri nature yiwe nuko ameze. Ariko nature yiwe ntiyenfluence yawe ngo itume nawe uvuga nabi. Ariko imbere yo kuvuga nabi wibwira nabi. Nagomba kubabwira burya amajambo akudevaloriza. Iki kintu cumve c'est hyper important. Ijambo rikudevaloriza siryo umugabo akubwiye murashobora kunshavurira ariko reka ndabivuge. Ijambo rikudevaloriza siryo umugabo akubwiye siryo umugore akubwiye niryo wibwira. Nijyarinda usubiramo ngo ariko wumvise nambwiye ngo jewe ndimbwa ngo jewe ntaco nzoshikako ngo jewe ntaco maze. Iryo urepese uguma urepeta kandi wibuke iyo urepese niyo uca telefone wo muvukana niyo uca telefone umubanyi niyo uca ushika ku mukorege ngo ubuho ngo yarengeje urugero ngo wumvise ivyo yambwiye ngo jewe ngo ndubuyobe ngo jewe ndubugesera ngo jewe ndi invoria ntaco ndi. Ayo majambo wiyaturako umve nature yawe no kwiyaturako bizima. Reka mpena atari arangize. Amen. Ya numva norangiriza kuri iki kintu c'uciyumviro nuko plus uzotahura icuri muri Kristo Yesu nuko data zo kwigaragaza muri wewe kandi uko azoba munini muri wewe bitebe bitewuke uwo mubana nawe azote bahinduka. Ariko ntugire ubwoba shindira urondera icuri muri Kristo Yesu. Amen. Rero Imana bahezagire mugira umunsi mwiza canke umugoroba mwiza bivanye n'umwanya mwaronse video. Murakoze cyane.